Yatiyäwinakampi chikancht'asikipuniyäni. Gobernación Departamental La Paz markansti wakicht'askarakiwa 20 proyectos phuqhanchäwinaka luqtasiñapataki. Uka taypitsti proyecto carretero Escoma markaruxa niyawa luqtatarakini. Gobernación Departamental taypitxa La Paz, Chuquiago markana yuriwipa amtaskipansti provincias markanakana obras phuqhanchäwinakaxa sarant'ataskarakitapawa. Kunjamatixa khaysa municipio de Escoma markanxa luqtaskanixa, sasawa Fabián Yasic, director de fortalecimiento irpiristi qhanañcht'awayaraki. Estos días se va a entregar un asfaltado importante en Escoma, que se estaba esperando hace mucho tiempo. Son una inversión de más de 50 millones de bolivianos, que se lo está terminando. Aka phaxsi tukuykamaxa amt'atarakiwa niya 20 obras mayiwinaka luqtasiñapa. Uka taypitxa yaqhipanakasti janira tukuyatanakawa tuqat'asiwayarakitapa. Algo más de 20 obras ha anunciado el gobernador, este asfaltado, complementaciones en el hospital de clínicas, se están haciendo electrificaciones, se están haciendo silos, se están haciendo muchas cosas que definitivamente van a terminar de cerrar los proyectos que teníamos comprometidos para este año.